chini montri no, borom gwnang Bikash Debbarma no, bono kubuni Tiprasa montri ni se bo kisa alada. Bo khe kisa bwkha kaham kuk. Bo kisa alada. Bo phaimani pore chini ADC o kwbangma chwngno daityo rwkha. Kwbangma. Smoke house se chwngno 50 ta rohor khna ble sir. 37.5 lokho. Lokho ya, koti, koti. Mane 35 crore, prai 37 crore smoke house. Protekta sub zonal o kaisa kaisa chwng khaina nai tongo. Tabuk charta hostel rohorkha. Hingke obo hai khe mane ADC bai Rajya Sarkar ni kaisa halok bowi bai khe ADC amchaino bo parallel develop khaiman bo chaitogwi tongo. Boni bodol chaitio phano bole chaitogwi tongo. Aboni bagwi bono hambai belai kheno bono hambai. Borok kaham phano bodol hamya o dulda khna to phano borok ekdom kaham se. Boni thani tamo sani narwkman bo, bebakno boni thani bo norok sani narwkman bono jodi norok sannani rwngkha hwnkhe bo belai bwkha kwlai se. Ang aboni bagwi bono belai khe hambai, oboni pore chwng Uttor Maharani o tei kaisa thangnai, aro bo o hai kheno holong kainai. Hwnkhe ang kaisa no norok thani kok kwcharna muchung takhuk tei bukhuk song. Mungsa manwi ta sandi. Wak ta sandi, tok ta sandi, nok ta sandi, kichu ta sandi. Ekmatro bwsa bwtwi rokni bagwi sikha no, education no ensure khainani bagwi abo kaisa facility tabok sannani nango. Chini rang puisa permanent ya. Chini post, EM, montri, this is not the permanent post. Obo permanent ya. Chini sori se permanent ya. Chini sori chwngno haino hamjak ba hamjakya. Haiya khe ang tini chosma riyawi mokol nugwi tongkhamu. Chosma rina nango, tamoni sori chwngno loge riya. Chini sori se chini bondhu ya. Kintu chini knowledge, chini rwngmani, chini sikha, chwng kwthang tongsak, abo chini bondhu. Abo nono lama phunuknai, nini bigrani nono gwnang khainai, siyani nono kwrwng khainai. Thinango nono se abo mwnakni pohor tubunai. Montri minister rokno tai kunu kichu ta sandi tabok. Ang sao, bwsa bwtwi rokno borok hai borok quality education rwnani bagwi tamo khaina nang, abo sandi, abo ADC bo khainai, Rajya Sarkar bo khainai, je ma phano khainai. Oboni bagwi se chwng tabok khasik lai tongo. Tai bad baki haino wngnai, rang kok poisa, chakri takri, nwng lekha rwngkhe business khai mannai, nwng lekha rwngkhe chakri khai mannai, nwng contractor khai mannai, carpenter khai mannai, everything you can do. Kintu kwrwngma nangnai, lekha kwrwngma nangnai. Aboni bagwino lekhani bagwi se norok sandi, baki mungsa ta sandi. Jora kom, aboni bagwino jotono teisa hambai yapharwi, haste haphangno hambai, chini montrino hambai yapharwi, orono mwthangkha.